Саас кэлэн оҕо аймах хаҥкы хайыһар үрдүгэр. Сунтаарга албайыннан дьайыы кыттыылаах Александр Павлов катогу үлэлэтэр. Оҕо аймах тоҕууруһа мустар сирин туһунан Сунтаардааҕы биир дэлэҕим Тускулаана Горохова-Кабельянова сырдатар. Саас кэлэн Сунтаарга халлаан сып-сылаас, оҕо барыта Тумукаан күөлүгэр катокка. Ол курдук мин эмиэ оҕо сааһы санаан хаҥкылаан ылыам. Экологтар тулаалар олохтонон Тумуһукаан күөл биллэ тыыннааҕымсыйда. Сайын өттүгэр тулаһаҕа дьон-сэргэ мунньустан араас тэрээһини кыайа туталлар. Аны бу саас каток тэрилинэ. Катогу анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Александр Павлов үлэлэтэр. Мааттан хаалааппыт, кэлбитим. Ол билэр киэбит кэлэн күддэниин биэрэн администрациялар көмөлөспүттэрэ. Администрациялар көҥүлээбиттэрэ маннарына Махтатылбын баллаанан администрация үлэһиттэригэр махтам тэрдимэтэ көмөлөспүттэригэр уонна куораттааҥы ким Евгения Леонидовна тиэрдимэтэ махталбын. Суво тугар үлэлир помощь срочников диэҥҥэ. Вот тока тока бар реабилитация бар көмөлөспүтэ. Эбиэт кэннэ каток оҕо күлүүтүнэн, оонньуутунан, көрүнэн-нарынан туолар. Очень много раз катались. Үчүгэй. Очень круто и очень много людей. Класспынан кэлэһэриппытым уонна табаарыстар быкытта. Онно кыратык хатыыбы. Үчүгэй. Бу тугуй? Бу хатаус киһилэргэ. Ээ, хэттоҕор. Баран көрөр этэ хайдах баран көрөр. Чочинга ыраатта туох баар этэ, ханьыкы онно ыраах баай хаамыах канаадата, айанныах канаада дьонно манна Хунтаарга гыннылыыта еще баай. Онна айаннаан көрдөрүмэрэ? Ну, делай. Да, Миша. Виталий Анисимов бу маннык оҕону аралдьытар түһүлгэ баар буолбута олус үчүгэй диэн санаатын үллэстэр. Бу маннык тэриллибит аһары үчүгэй бу каток биһи сылдьыппыт үһүс күнэ. Бу анал байын дьайыыга сылдьыбыт манах тери эт үлэлэтэ сылдьар үһүс күммүт бу. Хатаата. Хатаана. Дьоллоох оҕо саас биир түгэнэ бу түһүлгэҕэ буоллаҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһа.